Pertama sekali, semasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat perintah salat daripada Allah Subhanahu wa taala. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat melihat Allah? Ketika Rasulullah menerima, kita dah sebut selalu, malaikat pengiring Rasulullah ketika Mi'raj hanya sampai di Sidratul Muntaha. Malaikat Jibril, walaupun beliau adalah penghulu semua malaikat, tidak dapat naik ke tempat yang lebih tinggi. Tak dibenarkan oleh Allah. Yang dibenarkan oleh Allah hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan dijemput oleh awan putih menghadap Allah. Ketika menghadap Allah lah baginda mendapat perintah salat 50 waktu. Pertanyaan dari saudara kita dari Doha, apakah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima perintah salat daripada Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat melihat Allah? Itu pertanyaannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, khasnya yang bertanya, dalam akidah dan keyakinan kita, Allah Subhanahu wa taala tidak dapat dilihat selagi kita berada di dunia ini. Tidak dapat dilihat. Jangankan kita orang biasa, orang awam, salah seorang ulul azmi Nabi Musa pernah minta dalam hidupnya untuk dapat melihat Allah. Diceritakan dalam Al-Quran. Allah ingatkan Musa, kau tidak akan mampu melihat aku, wahai Musa. Allah dan Musa tidak ada perantaraan, boleh bercakap direct. Itu sebabnya Musa dipanggil Kalimullah. Musa Kalimullah. Musa adalah orang yang boleh bercakap directly dengan Allah tanpa perantaraan. Namun demikian Nabi Musa ingin juga melihat Allah. Lalu Allah katakan, engkau pandang saja bukit tersebut. Engkau pandang saja gunung itu. Jika engkau mampu melihat gunung itu, bermakna engkau dapat melihat aku. Lalu Allah Subhanahu wa taala hanya kirimkan nurnya saja. Nur ke bukit tersebut. Begitu Nabi Musa pandang, langsung terlentang dan pingsan. Karena tak mampu melihat Allah. Hadirin dan hadirat, kata ulama tafsir dan ulama akidah, keinginan Nabi Musa melihat Allah itu dianggap sebagai sesuatu yang wajar saja. Sebab beliaulah satu-satunya Rasul yang dapat bercakap dengan Allah dan mendengar suara Allah. Macam mana indahnya, merdunya suara Allah sehingga terminta melihat wajahnya. Itu dianggap wajar. Walaupun itu tidak dibenarkan oleh Allah. Alah, zaman muda-muda dulu, bila kita dapat telefon dari kekasih antar benua, betapa merdunya orang yang kita cintai, keinginan kita ingin jumpa dia sangat-sangat ingin jumpa bersua muka. Lebih kurang macam itulah kata para ulama bila kita dah dengar suara Allah,
keinginan ingin melihat Allah itu bersangat-sangatan. Ringkasnya, siapalah kita yang banyak dosa? Nabi Musa itu bukan nabi tapi juga rasul, malah termasuk salah satu 5 rasul ulul azmi. Sangat tinggi derajatnya. Pun pingsan bila melihat Allah. Tak mampu bila melihat Allah. Dalam akidah kita yang berpahaman Ahlussunnah wal Jamaah, manusia boleh melihat wajah Allah di akhirat nanti, khasnya bagi orang-orang yang beriman. Kita boleh lihat di dalam Al-Quranul Karim, surat Yasin khasnya. Di antara surat Yasin ada ayat Salamun qawlan mir Rabbir Rahim. Selamat sejahtera, itulah ucapan Tuhanmu yang maha mulia. Salamun, yaitu salam. Qawlan, ucapan. Min Rabbir Rahim, dari Tuhanmu yang maha pengasih. Min Rabbir Rahim. Tafsiran ayat itu nanti di akhirat Allah akan mengunjungi penghuni syurga. Penghuni syurga yang sedang enjoy, berseronok-seronok dengan pasangan, makanan, hiburan. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala menjelma. Semua mereka terdongak. Begitu cahaya muncul, mereka terdongak. Tiba-tiba mereka melihat wajah Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberi salam pada mereka. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian wahai penghuni syurga. Ini makna salamun qawlan mir Rabbir Rahim. Allah memberi salam kepada penghuni syurga. Lalu penghuni syurga karena melihat begitu indahnya wajah Allah, sampai mereka lupa dengan pasangan, lupa dengan makanan dan hiburan. Seperti istilah kita, terpesona melihat cantiknya wajah Allah. Begitu tafsirannya. Bukan ustaz reka-reka, begitu kata ulama tafsir. Lalu setelah mereka menikmati wajah Allah yang sangat indah itu, Allah pun ghaib. Tinggal hanya cahaya saja. Allah ghaib. Setelah Allah ghaib, barulah mereka berseronok dan enjoy balik dengan nikmat-nikmat dalam syurga. Okey. Minta maaf, Ustaz jawab agak panjang sedikit. Oh, Ustaz kira hanya 4 tadi. Rupanya dah jadi 8. Sesuai dengan pertanyaan. Walaupun Nabi Isra' dan Mi'raj itu still dalam dunia lagi, Nabi tidak lihat Allah. Nabi tidak lihat Allah. Itu sebabnya begitu balik ke bumi, Aisyah radhiyallahu anha, isteri baginda yang baginda sayangi, bertanya, "Ya Rasulullah, ketika Mi'raj, Tuhan tengok Allah ke? Lihat Allah ke?" Kata Nabi. Nabi hanya jawab, "Nurun, anna ra'aitu." Hanya cahaya, Aisyah, macam mana aku boleh melihatnya? Itu sebabnya dari jawaban Nabi itulah akhirnya Aisyah membuat statement. Siapa mendakwa Rasulullah Nabi Muhammad melihat Allah ketika Mi'raj, wahwa kadzib, wahwa kadzib, wahwa kadzib. Dia adalah pembohong besar. Dia adalah pembohong besar. Jadi ringkasnya, Nabi Muhammad tidak melihat Allah ketika Isra' dan Mi'raj. Nah, timbul pertanyaan. Kalau malaikat di bawah, apakah Nabi Muhammad dapat bercakap dengan Allah? Jawabnya dapat. Ustaz, bukankah Ustaz tadi sebut yang dapat bercakap dengan Allah hanya Nabi Musa? Nah, begini jawabannya.
Nabi Musa itu dipanggil Kalimullah karena senantiasa dapat bercakap dengan Allah tanpa perantaraan. Tetapi ada dua nabi yang pernah bercakap dengan Allah untuk seketika saja. Pertama Nabi Adam. Setelah Allah cipta Adam, Allah ajar Adam semua nama-nama. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Ayat 31 dari surat Al-Baqarah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala tanya semua yang Allah ajar kepada Adam, tanya pada para malaikat, ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Kamu kata aku cipta Adam itu tak ada gunanya sebagai khalifah. Coba kamu sebut apa yang aku telah ajar pada Adam, sekiranya dakwaanmu benar. Coba dengar apa jawapan malaikat. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Semua malaikat menjawab, Maha suci Engkau ya Allah. Manalah kami boleh jawab tentang nama-nama itu yang Engkau tidak ajar pada kami. Ini memberi isyarat, kata ulama akidah, Allah ajar kepada Adam directly. Yang kedua, Rasul yang juga bercakap dengan Allah untuk seketika, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mendapat arahan supaya melakukan ibadat salat. Sebab malaikat di bawah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz, apakah syarat-syarat untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti? Apakah kita masih layak mendapat syafaat baginda walaupun kita tidak mengikuti semua sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam? Bagus pertanyaannya. Syarat untuk mendapat syafaat di akhirat nanti dua saja. Yaitu izin Allah dan reda Allah. Ustaz selalu buat contoh begini. A, B, C. A, pihak Allah. B, pihak Nabi. C, ini umat yang berdosa, kita. Siapa yang memerlukan syafaat? C. Tapi C ini tidak akan dapat syafaat kecuali memenuhi dua syarat. C akan mendapat syafaat dari mana? Dari B. B ini Nabi Muhammad sebagai contoh. Confirm akan mendapat izin daripada A. A akan izin B, B akan beri syafaat kepada C. Tapi ini tidak boleh berlaku kecuali dengan memenuhi dua syarat. B yang ingin tolong C mesti dapat dulu izin daripada A, Allah. Kita boleh lihat di dalam ayatul kursi. Man zalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Nabi Muhammad akan dapat izin dari Allah. Lalu Nabi Muhammad coba ingin tolong C. Syarat kedua, C mesti mendapat reda A. B perlu dapat izin A, C pula yang akan ditolong oleh B perlu mendapat reda A. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh tolong C kalau C itu kafir, sebab orang kafir Allah tak reda. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, setelah aku diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat, aku pilih dari kalangan umat manusia yang berdosa di padang mahsyar, aku pilih umatku dahulu. Untung jadi umat Muhammad. Nabi Muhammad pilih kita dulu. Tapi jangan lekas gembira. Ada sambungannya lagi. Setelah aku pilih umatku, aku pilih lagi dari kalangan umatku. Aku tapis lagi, aku saring lagi, aku
seleksi lagi dari kalangan umatku yang layak mendapat syafaatku, yaitu mereka yang tidak terlibat syirik saja dari kalangan umatku yang layak mendapat syafaatku. Apa sebab orang syirik walaupun umat Muhammad tak layak mendapat syafaat? Sebab orang syirik Allah tak reda. Betul tak? Ayat 48 dari surat An-Nisa Allah menyebut, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bih." Allah tidak akan ampun dosa syirik. Itu sebabnya kata Nabi, di antara cara mendapat syafaat, barang siapa yang menjawab azan, kemudian dia jawab azan satu demi satu, kemudian dia doa pula setelah azan. Di antara bunyi doa itu, "Ati Muhammadanil wasilah." Berilah Nabi Muhammad syurga yang paling istimewa. Siapa yang buat begitu, wajib baginya mendapat syafaatku. Itu di antaranya. Di antara cara. Kita dah bahas dah sebelum ini. Kita dah bahas dah sebelum ini. Ketika menyebut syarat la ilaha illallah. Apa kata Nabi? Ketika ditanya, siapakah orang yang paling berbahagia mendapat syafaatmu ya Rasulullah? Kata Nabi, as'adun nas bi syafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi. Orang yang paling utama untuk mendapat syafaatku di akhirat nanti ialah orang yang mengucap la ilaha illallah ikhlas dari lubuk hatinya. Yes, itu di antara syarat-syarat untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, bolehkah Ustaz terangkan tentang pendirian kita sebagai umat Islam apabila banyak khilaf ulama tentang sesuatu perkara? Contoh tentang membolehkan sambutan hari jadi, mengatakan ia bertentangan dengan akidah karena ia bukan dari Rasulullah, walaupun dengan pengisian yang baik-baik atau doa. Mohon Ustaz terangkan bid'ah yang jenis apakah ini? Apakah ia dibolehkan atau adakah ia merosakkan akidah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hari yang perlu dibesarkan dalam Islam sebenarnya dua saja. Hari yang perlu kita celebrate setiap tahun, dua saja yang dibenarkan oleh Rasul. Idul Fitri, Idul Adha. Tak boleh kita celebrate secara berulang-ulang pada tarikh tertentu, kecuali dua itu saja, Idul Fitri, Idul Adha. Sekarang timbul persoalan. Bolehkah kita sambut Isra' Mi'raj 27 Rajab? Boleh tak kita sambut Maulidin Rasul 12 Rabiul Awal? Malah lebih daripada itu, bulan Ogos ini bulan Ogos, untuk saudara kita dari Singapura, 10 Ogos, Hari Kemerdekaan. 17 Ogos, saudara kita dari Indonesia. 30 Ogos, 31 Ogos, esok kita dari Malaysia. Boleh tak kita celebrate setiap tahun tarikh tersebut? Pada asalnya tak boleh. Sebab yang Nabi bolehkan dua saja. Tapi tidak ada ulama yang mengatakan, wah ini sesat. Sekedar mensyukuri tarikh tersebut yang kita telah merdeka. Kita isilah dengan bermacam-macam acara atau program atau forum untuk mengingatkan balik rakyat masing-masing terhadap perjuangan orang-orang terdahulu, sehingga
dapatnya kemerdekaan. Nah, dalam hal ini, bila genap umur anak atau umur kita 20 tahun, 15 tahun, 50 tahun, kita isi dengan tazkirah, mengingatkan sebagai tanda kesyukuran. Perpanjangan usia adalah anugerah ilahi. Kalau kita isi dengan tazkirah ringkas, tanpa buat acara-acara sebagaimana yang dibuat oleh orang-orang kafir. Ada lilinnya, tiup pula, ada keknya pula, ada acaranya pula, ada topinya pula, yang itu haram. Itu haram. Dia sebenarnya dengan kata lain, tergantung pengisian. Kalau pengisian itu dah ada unsur-unsur kafir itu, ini yang dilarang. Tapi andai kata sempena bulan Rabiul Awal kita buat forum mengenang perjuangan Rasulullah. Bulan Rajab kita buat forum untuk mengingatkan kita hebatnya Isra Mi'raj. Akhir atau awal Muharram kita buat pula forum tentang betapa hebatnya peristiwa hijrah. Bagi ustaz tidak salah. Sebagaimana bagi ustaz tidak salah bila hari lahir itu diperingatkan, diisi dengan nasihat-nasihat. Ustaz hormati pandangan yang mengatakan tak boleh, tapi kepada ustaz bila ditanya, ustaz tidak melihat sebagai tasyabuh atau mengikuti orang-orang kafir. Dia tergantung pada pengisian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Jika ada orang yang sudah lanjut usia tapi masih tidak pandai baca Al-Quran, apakah itu takdir dan apakah obatnya Pak Ustaz? Sampai sudah tua belum boleh baca Quran, tidak ada masalah. Ustaz selalu sebut, dalam Islam tidak ada istilah terlambat, tak ada. Sehingga selalu istilah yang kita gunakan better late than never. Terlambat lebih baik dari tidak sama sekali. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Innamal a'mal bil khawatim." Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu di akhirat adalah amal penamat, amal penamat. Oleh sebab itu, walaupun umur dah 60, 65, 70, masih belum boleh baca Quran, belajar sekarang sehingga baca. Baca tafsirannya. Oh, tidak lancar Ustaz. Coba dengar sabda Nabi. Man qara'al Quran wa huwa mahirun lahu, fahuwa ma'al kiramil bararah. Wa man qara'al Quran wa huwa yata'ta' lahu, wa huwa alaihi syaq falahu ajran. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa membaca Quran dengan fasih, lancar, dia bersama malaikat kiramil bararah yang turun dari langit. Begitu tinggi derajatnya. Barang siapa yang membaca Al-Quran tapi dia terbeta-beta, tersangka-sangka, tak lancar, dia merasa susah, tapi dia tidak baca juga, dia dapat ganjaran double. Dia mendapat ganjaran double karena kesungguhannya. Itu sebabnya belajar. Seberapa yang boleh. Seberapa yang boleh. Jangan sampai tak belajar. Belajar disuruh. InsyaAllah Allah yang Maha Adil, Allah yang Maha Adil akan beri ganjaran. Apalagi Allah kata melalui lisan Rasulnya, aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Alif satu huruf ganjarannya 10. Mim satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Alif lam mim saja 30 dah ganjarannya. Baca, belajar dan belajar. Apalagi hari ini ada teori. Belajar dengan teori Al-Baghdadi, dengan teori ini dan itu, belajar. Ingat selalu kaedah better late than never. Terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali. Baik.
Yang keenam, masih mengucap 2 kalimah syahadat tapi tiada lakukan dengan amalan, adakah masih Muslim, Ustaz? Yes. Kalau Muslim, namanya Muslim. Dalam istilah ilmu akidah, tadi Ustaz dah sebut, syarat, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Benarkan dengan hati, tidak ragu Allah Tuhan kita, Muhammad Rasul kita. Yang ketiga, laksanakan dengan anggota. Baru namanya mukmin. Tapi ucap dengan lidah, benarkan dengan hati. Tapi suruhan Allah, suruhan Rasul tak buat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Dia lebih tepat dipanggil munafik. Orang yang cakap lain, bikin lain. Hipokrit. Atau istilah yang lebih tepat dalam ilmu akidah, mereka dipanggil mukmin fasik. Orang beriman yang fasik. Orang beriman yang durhaka. Jangan kata dia kafir. Dia still Muslim. Tapi Muslim yang tidak sempurna. Tak sempurna lagi. Okey. Ustaz, ada buat tak kursus demo cara Nabi salat untuk kami yang baru tahu tentang syahadat risalah ini? Ada. Ustaz buat demo video dari takbir hingga salam. Nanti insya-Allah Ustaz akan kirim melalui WIT yang selalu mengelola perkara ini, atau lihat saja atau buka saja YouTube Ustaz, ada di situ cara salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian, dan Facebook, minta maaf, daripada Facebook Ustaz ada dia. Ustaz demo bagaimana cara salat dari takbiratul ihram hingga salam. Ada. Kalau tak dapat, nanti Ustaz usahakan mencarinya dan kirim pada WIT. InsyaAllah. Okey. Yang ke-8. Second last. Yes. Assalamualaikum Ustaz. Soalan saya, adakah diterima amalan zikir dan selawat kita ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekiranya kita hanya menyebutnya di dalam hati tanpa melafazkannya? Jazakallahu khairan. Hadirin dan hadirat, zikir maknanya sebut. Uzkur ya akhi, maza turid. Barangkali kita orang Doha selalu dengar. Uzkur ya akhi, maza turid. Sebut, wahai saudara, apa yang saudara inginkan. Sebut, sebut, uzkur. Bila sebut, mestilah dengan lidah. Berzikir mestilah dengan lidah. Walaupun zikir ada 3 jenis, zikrul lisan, subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar. Zikrul qalbi, zikir hati. Zikir hati maknanya hati senantiasa ingat kepada Allah. Pahala yang disediakan bagi orang yang beramal saleh atau siksa yang akan diterima oleh orang yang melakukan maksiat dan tidak tobat sebelum meninggal dunia, itu maknanya ingat itu. Dan yang ketiga, zikrul amal, iaitu segala suruhan Allah, suruhan Rasul kita buat dalam kehidupan sehari-hari. Kita salat, kita puasa, kita zakat, kita tak mau ini, tak mau itu, apa yang dilarang oleh Allah, itu namanya zikrul amal. Oleh sebab itu, insan yang paling sempurna bila ketiga-tiga jenis zikir ini terhimpun dalam diri yang satu. Mulut selalu menyebut subhanallah walhamdulillah. Hati senantiasa ingat akan janji-janji Allah. Sama ada janji baik atau janji buruk, siksaan, dan anggota melaksanakannya. Ini yang paling cantik. Mudah-mudahan puan diberi oleh Allah kekuatan untuk tersebut. Oleh sebab itu, kalau subhanallah walhamdulillah dalam hati saja, itu bukan namanya zikir yang sempurna. Bukan. Belum lagi. Kena sebut. Cuma, ini. Bila menyebut, lebih-lebih lagi kita wanita, jangan dengan suara yang kuat. Sebab Nabi bersabda, afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Perlahan bukan sampai tidak dengar langsung.
Coba perhatikan nasihat ini. Rasulullah pernah tegur Abu Bakar As-Siddiq. Ya Abu Bakar, kamu mengapa berzikir, berdoa, tak ada suara langsung? Coba dengar respon daripada Abu Bakar. Ya Rasulullah, Allah itu kan tidak peka. Betul tak jawab Abu Bakar? Betul. Tapi Nabi tak setuju. Irfa' sautak qalilan. Angkat suaramu sedikit ya Abu Bakar. Jangan senyap saja. Dengar sebelah sini pula Umar berzikir terlolong-lolong. Tegur Nabi, ya Umar, mengapa engkau zikir cara begini dengan suara yang kuat? Apa kata Umar? Ya Rasulullah, semakin kuat kita sebut zikrullah, betul tak? Semakin jauh syaitan akan lari. Betul juga jawab Umar. Tapi apa kata Nabi? Ikhfat sautak qalilan. Ikhfat sautak qalilan. Rendahkan suaramu sedikit. Ini memberi makna zikir hendaklah disebut, cuma dalam menyebut itu sederhana. Cukup didengar oleh telinga sendiri. Wallahu a'lam. Dan terakhir, Ustaz, apa yang dimaksudkan dengan Allah itu ikut aun hambanya? Ustaz, apa yang dimaksud dengan Allah ikut aun hambanya? Oh, minta maaf. Ustaz tidak boleh jawab sebab Ustaz tidak faham. Allah ikut aun hambanya. Aun. Minta maaf. Tolong nanti jelaskan balik pada Ustaz. Ustaz jawab minggu hadapan insya-Allah. Apalagi sekarang dah kedengaran azan. Ustaz punya rumah dekat dengan masjid, dengan surau, dah kedengaran azan asar. Ustaz kira patut kita berhenti sampai di sini dulu. Mohon maaf. Segala yang baik datangnya dari Allah, segala kekurangan itu dari kekurangan dan kesilapan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.